Gobièrnu a disidí pa pone e grens di binnenstad otro kaminda pa fasilitá e konstrukshon di hospital. I nos no ta kontra e hospital, pero e manera ku nan a disidí pa pone e hospital einanan, esei ta eigentlik e problema ku nos tin. I mi ta bisa hopi bia, eigentlik e ta Planea pa Amstel, nan a kue mesun plan pone ekinan i nan mester a push'é den un tereno mas, bon, e ta mesun, e ta sufisiente grandi, pero den un of otro manera nan no ta basha e otro parti di Colon abou i tin un par di kas na Pater Euwensweg ku a keda pará i dus nan tin ku forsa nan mes i p'esei nan ta kue un parti di e tereno di CEOS ku ta kai den binnenstad. Señor ta papia di Binnenstad, a papia caba tambe di World Heritage List unda Willemstad ta ariba. Por splica kisas en breve unda e grensnan ta cu ta en parti di Hospital Bieu tambe ta cay aden den e parti di World Heritage, si of no? Si, laga nos bisa e e grens na un banda ta e caminda di brug. Anto bai abou Santa Famia Kerk, Hamelbergweg te na e rotonde. Despues e ta koe Pater Euwensweg te yega na e otro rotonde bai Riffort. Riffort tambe ta kai aden. Despues e ta bai te na Pietermaai, Botica Juliana, subi Berg Altena te na e Caminda Grandi atrobe. Esei ta parti di binnenstad antes. Te na pa nos e tambe e binnenstad y pa World pa UNESCO ta mesun grens cu nan ta tene tene cuenta cune. Oke, ma no Reinette Hamelbergweg e parti di hospital bieu ta cay bay dje. Juist. Boso tin miedo cu acaso nan mishi cune cu e tin efecto pa nos riba e lista? Si, esey ta un di e cosnan y nos a ripara cu tin tin un sonido di di parti di UNESCO cu nan ta nan no ta contento tampoco. Pero mi ta kere cu e e carta di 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 UNESCO ta ta bon conoci. Caminda nan ta bisa cu nan no ta echt hopi contento cu Willemstad of gobierno di Corsou tin cu haci un tiki mas huiswerk pa mustra cu pakico nan ta haciendo. Awor, den e caso aki a dicidi haciele unilateral cu a bashele abao sin consulta cu e instancianan den pro monumento. Acaso nan lo acerca adelanta kisas e resultado lo por ta otro cu kisas boso por a bay di acuerdo of sowiso no? Mi ta kere cu nos no lo ta di acuerdo, pero los paso un bia mas e parti di Colon, e tereno cu tin disponibel for di Rodeweg te na Pater Euwensweg, e ta suficiente grandi. Loke nan mester a haci, pasobra loke nan haci ta cu e ontwerp di Amstel pone gewoon akinan sin mucho cambio. Esey ta un di e fayo cu bo por haci como arquitecto. Tuma gewoon un ontwerp cu bo ta ba diseña pa un lugar, anto bo ta pone otro lugar, pasobra e circunstancianan ta completamente otro.